Halo abang-abang mpok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu brebrek, subrek. R ili keke like SAH rere sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Lah, zaman sekarang memang udah pakai sistem parasit, Mang, alias numpang hidup. Maksudnya gimana sih? Kagak paham gua. Ya lu kan duitnya banyak, Mang. Jadi yang deketin dia tuh cuma orang-orang yang mau numpang hidup doang, Mang. Kayak parasit. Oh, maksud lu mau kondor, modal kolor kendor gitu? Wah, bisa jadi, Meng. Kagak sudi gua kalau punya baba yang model begitu. Emang lu berani, Mang, protes sama lu? Buset, gue nungguin kopi di Pomarni, kumpulnya di sini. Makan, Ok. Udah kenyang gue, Wer. Abis dibeliin mie jable sama nyalu. Amannya gua. Ditraktir mie jablay. Serius lu? Masak Bogoro apa? Nih gigi gua masih nyempil daging ceker. Mau lu? Gogah. Tapi ditraktir doang kan kagak ada maksud lain. Nyalu, Wer, minta nomor baba gua. Katanya sih baba gua yang nyuruh. Lah, buat apa dia tukar-tukaran nomor telepon? Wah, ini Mang yang saya maksud. Kasmaran lagi alias puber kelima. Waduh, lu kagak curiga, Ok? Nya gua minta nomor baba lu. Lah, emang apa? Emang apa dikata? Ntar kalau dia pacaran gimana, meded? Kagak mungkin. Baba gua kagak genit orangnya, Wer, sama wadon. Iya, baba lu kagak genit. Lah, nya gua wanita aduan, Ok. Buset dah. Buat bisnis kali dia. Iya kan bisa berawal dari bisnis, Mang. Abis itu demen dah kayak di sinetron-sinetron. Udah apa, jangan mikir yang kagak-kagak. Ntar gue jadi kebawa curiga nih. Lah, emang kudu dicurigain, meded. Pokoknya jangan sampai terjadi baba lu sama nya gua pacaran. Masa gua punya saudara tiri kayak leak? Kekek. Wah, parah lu, Mang. Manggil abang lu, Mang. Kalau nya lu jadi kawin sama babanya Mang Kauk. Sama geledek apa lu berdua? Yaudah, gue selidikin juga dah. Gue juga kagak mau saudaraan sama bibir ikan lohan. Wah, parah, Mang. Lu dikatain bibir ikan lohan. Kalau gue jadi lu mah, udah gue cakar itu, Mang, pakai bibir. Diem lu, ngompor-ngomporin aja lu. Udah ah, semua belanja semen sama pasir dulu buat Mang Toil bikin pondasi. Dadah, adik kakak, beda sama beda baba. Yaudah, gue balik juga dah. Merah di sono. Ya, habis dah hutan kita digaliin ini. Lihat dah, Den. Iya kasus Raja Empat itu teh. Buset, nyari ikan sepat. Mata lu. Nyari nikel dia di hutan, bukan nyari ikan sepat, meded. Ah, so tau lu. Dia nyari nikel itu, meded. Wah, bodo amat ah. Ayo aja terus, ladenin. Lagian, gue heran ya. Emang kagak bisa nyari nikel di sawah apa ya? Lah, coba itu nyari nikel di sawah. Ada Nokiong, kakak. Hah, di Bojong. Bojong mana, Lai? Oh no, Bojong Kulon, Lan. Kakak. Orang ngomong kiong jadi ke bojong-bojong. Udah, dimanapun itu, kalau udah ngerusak alam dan lingkungan, gue sumpahin anak cucunya ngikut rusak serusak-rusaknya. Amin, gue setuju itu. Permisi. Nah, kayak dia nih, rusak nih. Wah, dampak kerusakan alam ini jadi begini. Korban erupsi ini dia kayaknya. Di, apaan sih? Eke baru sampai tahu. Oh iya, Eke mau ganti kartu pendiri dong. Kartu pendiri? Penduduk kali? Iya itu maksud Eke. Eke kan pengen jadi orang sini, jadi Eke pengen ganti. Bisa kan? Tanya Dan, mau ngapain dia? Buset, orang udah ngomong dari tadi. Dia mau bikin KTP, mau jadi orang sini dia. Ah, bodo amat ah. Dia kemari mau bikin KTP Milan. Gue pentung loh kalau nanya lagi. Oh, KTP. Emang belum punya KTP lu sampai sekarang? Punya lah. Tapi Eke pengen ganti data diri Eke jadi orang Sindang. Oh, jadi lu asli Padang. Tapi Ilok, orang Padang mukanya begini. Padang pasir kali lu ya. Pasirnya diberakin kucing, jadi begini. Rasain lu diledek RT. Belagu sih lu ngomongnya. Banci, lu kalau ngomong jangan selagu-lagunya apa? Segala di sini jadi sindang. Lu kagak lihat RT kupingnya rapet. Hai. Sorry. Yaudah, ini data Eke sama pelicinnya sekalian. Gue ngeliat ya. Anuan ini permen teh, permen. Dan permen mah bunyinya kagak kresek-kresek. Baru tahu gua duit bunyinya kresek-kresek. Kakak. Yaudah, Eke lanjut konser kaki dulu ya. Dah. Aduh, perut gua tiba-tiba mules. Gua buang air dulu ya. Dan Golden, akal lu sebakul munjung Dan. Pokoknya jatah gua rokok Samsu ya, sebungkus. Lah, gua Dan lagi sebungkus. Buset, nombok gua. Samtek aja samtek, biar pas gocap. Lah, ada kembaliannya itu 2000 meden. Yaelah, di bank 2000 masih dihitung aja ya. Bener-bener tajam Milan kalau soal duit. Udah bagian Lan buat beli es dia 2000-nya. Iya udah gede sono, jalan beli rokok. Saking aja, ketua lo. Kalau bukan mah. Kalau bukan ngapa, Den? Kaget teh. Anu itu, kucing berak kembang. Sudah lama Anjali menantikan momen ini, Rahul. Ya udah, tunggu apa lagi Anjali? Hamko hamise coralo, dil mein kahi tum chupalo. Oh, hamko hamise curalo, dil mein kahi tum chupalo. Hame pehle hona jae, dil mein tumse hona jae, pasao gale selagalo. Oh, hamko hamise. Buset dah. Astaga, ketiduran gua. Udah bener dah nenek-nenek. Udah mau maghrib, lampu belum pada dihidupin. Iya Wer, hidupin Wer, gua lupa. Dah, kapan ya bisa berduaan sama Bang Kadir kayak di dalam mimpi. Astagfirullahaladzim, nyak, ini apa nangus di langseng? Astagfirullah, gue lupa kalau gue lagi masak air. Wer. Yang apa? Nyetor duit kita ke Bang Berry. Gue lagi segan banget kemana-mana ini. Lah, hari Minggu mah nutup banknya. Iya ya. Hah? Hari Minggu? Wah, berarti Rahul libur ya? Bisa ini mah ke pasar malam termalam. Iya, wangian gue habis lagi. Beli ah. Jagain rumah Wer, gue mau beli wangian dulu. Tuh, tadi katanya lagi segan kemana-mana. Iyalah, protes mulu lo. Gue gibang lo. Udah jangan kemana-mana pokoknya. Kalau bisa jenggol gue siangin ono. Oke.